Titantasi ngituqanengiana haqita teman sikaumanta jinanani yaupa musupahay jinazana pusung ay zao kangitan ay zo patuh tu sikaumanta zao nausiap tasiwa pulalan ya urusap tinya walu tetanan pasaya kaniau tu zao nana 原住民族语言jina ay zao pakawit tupayana tayan。 一来，谢谢。 Ngitu kanengian tu zao sikaumanta mazumpa supahay teman sikaumanta jinanani. Ta zao pusungan ay zao kusazui mazmun patmut ay tu sikauman ay patutan. Ta zao siwa pulalan ya urusaf tin ya walu tetanang madanan ta haya ay taksiana pusung zao pasaya tu zao zana sikaumanta ay kasinanaman ay nazaway paya。 取得20学分的学生，他未来可以到学校担任专职的族语教师。那前提是他一定要取得族语认证的中高级以上的认证。那我们主要的目的是培育新一代的族语师资进入到各学校。 Yaupa sunsunis ay patutan jinanani yauti zao kasinanamana ay tu zao sasinanamana ay temaksi tahaptin pularan si sangatuti mazmun kaya ya zao razat me panangan ay。 原本学族语都要回去部落，可是这里现在预备好很健全的师资跟制度还有设备，所以在学分的取得上面都会是很完整的一个管道。 Semanu ya zao taksian nani kosazoisi pakazi ta zao damuan ay unnam zao tatasma ay hakit yau kaya zao pasinana mana zao tanginani may pama tuzana piuma ay sakay rukaya ay sakay zana nay tau ay zao patutan menamu yawa sunsunis ay hakit zao panangan melabu tihuyu semanu ay.